Buenos días, jóvenes. El día de hoy vamos a aprender a cómo medir la presión arterial mediante el método auscultatorio. Sin embargo, antes de medir la presión arterial, recuérdense que hay algunos factores que nosotros tenemos que tomar en consideración a la hora que lo vamos a medir. Una de ellas es que nuestro paciente debe estar sentado con los pies juntos sobre el suelo, su espalda sobre el respaldo de la silla. Y algo muy importante es de que la ropa que tenga el paciente no debe comprimir la raíz del miembro, o sea que la camisa que tiene no sea manga larga, sino lo ideal es que sea manga corta. Luego recuérdense también que el brazalete debe ser un brazalete adecuado que debe cubrir más o menos 2/3 partes del brazo para que nos dé una medición adecuada. Otra cosa importante también es que el brazalete tiene esta región que ustedes ven acá, que esta me indica que sobre esta región debe quedar lo que es la arteria del paciente. Entonces, lo primero que vamos a hacer es medir lo que es la presión sistólica palpable para luego pasar a hacer lo que es el método auscultatorio. Entonces, vamos a colocar el brazalete en el brazo del paciente. Debe quedar más o menos de 2 a 3 centímetros por arriba del pliegue antecubital. Luego vengo, agarro mi brazalete, lo abrazo de esta forma a manera que quede apretado, porque si queda flojo eso va a alterar los resultados de la presión. Ven que acá esto está en relación a la arteria y acá tenemos ya el manómetro listo para que nosotros lo podamos ver. Cerramos la válvula de aire y palpamos ya sea el pulso radial o el pulso braquial. En este caso yo voy a palpar el pulso radial. Ya que estoy sobre el pulso radial, entonces voy a empezar a insuflar. Voy a insuflar hasta donde, cuando yo deje de percibir el pulso radial, insuflo 20 a 30 milímetros de mercurio por arriba de ese valor y luego voy a empezar a desinsuflar a una velocidad de 2 a 3 milímetros de mercurio por segundo. Cuando yo sienta nuevamente las pulsaciones, esa será mi presión sistólica palpable y ahí pues ya voy a desinsuflar totalmente. Empecemos entonces. Acá yo empiezo a sentir los latidos de mi paciente. Ya los percibí, entonces desensuflo en su totalidad y puedo decir que su presión sistólica palpable es de 100 milímetros de mercurio. Entonces ahora me preparo para realizar lo que es el método auscultatorio. Entonces para eso voy a utilizar mi indicador pulsátil, que es el estetoscopio. Debo ver que las olivas estén dirigidas hacia adelante cuando me lo coloco, para que esto pues siga la dirección de lo que es mi conducto auditivo externo y yo pueda escuchar mejor sonidos internos y no los sonidos del exterior o los sonidos del ambiente. Entonces me coloco el estetoscopio. Luego entonces verifico hacia dónde está el sonido. ¿Está hacia esta región o hacia esta? Por ejemplo, de acá lo estoy escuchando acá. Esto lo puedo girar y lo escucho acá, o lo giro y lo escucho acá. Entonces acá donde yo lo necesito, voy a venir, voy a palpar el pulso braquial en mi paciente. De ahí donde yo siento el pulso braquial voy a colocar el estetoscopio. Con mi dedo pulgar sostengo de esta forma y con los otros dedos abrazo el bracito de mi paciente para poder sostener el estetoscopio en su lugar. Cierro lo que es la perilla de aire y luego empiezo a insuflar. ¿Hasta dónde voy a insuflar? Ahora ya sé que mi paciente, su presión sistólica palpable era de 100 milímetros de mercurio, entonces voy a insuflar 30 más, me voy a ir a 130 y luego voy a empezar a desinsuflar a una velocidad de 2 a 3 milímetros de mercurio hasta que yo escuche el primer ruido cardíaco. Eso será el primer ruido de Korokov o mi presión sistólica. Voy a continuar desensuflando y cuando los sonidos desaparezcan será el quinto ruido de Korokov o mi presión diastólica. Entonces empecemos. En 100 empecé a escuchar los latidos. En 60 los dejo de escuchar. Entonces abro totalmente la perilla rápido para que pues eso no realice compresión y pueda alterar los valores de la presión arterial en mi paciente. Entonces la presión arterial mediante el método auscultatorio del paciente es de 100/60 milímetros de mercurio.